paniang bisa singgah kamari di hari Jumaik. Siap Jumaik, karajo ndak ado. Ambo mancubo live streaming. Jam 6 nunggu sunset, tapi tinggi, jauah lai. Tahu karajo lai sanak. Kini barado di Pantai Salido, Pesel. Mancaliak lauik, buliah ka nampak nan katuju. Pamandangan siko rancak sanak, bana, bana rancak sanak. Untuak tapaniang. Baru bikin utang, nah, tigo hari. Utang sanak. Bisuak bayia. Kini lupoan lu. Ka mancaliak matoari tabanam, tapi matoari ilang sanak. Awan mahalangi. Ah, ditunggu salalu sanak, lai nampak matoari tu. Bukik Langkisau tu, nah. Sajak bukik nan ketek tu, nah, tu Carocok tu. Tapi lauik main sanak. Singgah-singgah lah ka pasisia sanak. Ha, kalau iko siko bari sanak, lalunyo ko di puskesmas Salido masuak ka dalam. Honda bisa masuak. Sabananyo rancak mamandang sanak, laweh ka makan ka siko sanak. Di siko ndak ado urang mano, tapi kalau arah ka situ, ka Bojong Pian, nah, rami urang sanak. Sinan lapang lo lai, bisa main futsal gai urang sinan sanak. Urang gadih nak bujang sinan banyak. Awak lah gaek ko ndak bisa ka sinan sanak. Langkah dibatehi. Sabana rancak di sanak. Angin sepoi-sepoi. Mandangan ombak sanak. Kok ka sanang kapalo mandangan ombak ah. Tadanga sanak ombak, badarun sanak. Raso di kapalo dempoknyo. Lupoan utang lu sanak. Nikmati alam ko. Ondeh, sabana rancak ari. Walaupun barawan, ndak nampak matoari siko sanak. Cigok ka saketek baa nyo, nak mancari cigok ko di sanak. Kalam sanak ari. Nyo ka mancigoknyo. Nampak ka indak sangiang. Di ateh tu kalam sanak. Tapi angin sepoi, sanang, sajuak. Darun-darun bunyi ombak sanak. Sanang mandanga. Ko kapa urang mamukek ko sanak. Kapa, namonyo ko sampan namonyo, salah ambo. Sampan mamukek. Urang nak ado tu ah. Kama urangnyo, ambo rencana kamari mancari mamukek, akhirnyo urang nak ado pulo. Tak basamba rumah sanak, makan cangkuak sahari tu hari. Kalau dapek lauak murah kamari mah, ha, kiro nak ado dulu urang tu. Bagati sanak, lai rancak pamandangannyo mah. Kalau nyo ambo, lai rancak pamandangannyo. Tu manga nak bujang tu nak. Ah, kaciak tu manga nyo tu. Ai, alah. Langang-langang pi pacaran nyo kamari sanak. Pacaran tu ka kafe sanak, ka modal. Tulak jo angin surang, bali kacang ciek. Aqua kali ka duo. Abiah tu sampai lapuak. Ai, alah. Ai, alah, baa ko sanak. Sekian dulu sanak. Sekian dulu streaming ambo. Ayo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpo di lain wakatu.